nasok kaldo pangalusim tuhami di bagasan hati goran, ale di batani hatuon nami, haposani salut ujung ni tanoon dohot laut akan nadawi. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na do pawalangit dohot tanoon, say di pasarhon madamena tutodit tadi. Amin. Jong-jong depehita tapuji tuhata maritendeta nomor 10 tulu etsada sakro dia tulu. Mahita martangyang marhite tangyang panindangyon rak madok mahita. Ali amanami nadibuan waginjang, namanopahami sian holong ni roham, namangaramuti hami marhite-hite holong mi, jalan apa tawon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha, kupar hatokot hami do naso holong ni hami ho, sian nasa roha, tondi pikiran dohot gugonami, jalangan ipe dang huolongi hami, songon pakaholong ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tondi nami, ay hutulak hami do imar hite-hite pangalaw nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomoni roham. Ipe sesa manasa dosa na hula hami, urupi mahami patureon pangalaw nami, jalan di bagasan panogonogon ni tondim mahami, disude ulaw nanay ulon nami tujuanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohon di bagasan salut halak, hamuliaon namian di bagasan panopayon, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Artangyang mahita di bagasan rohana hokom, Bigima hatani tuhata si patogarton dita. Di bagasan ibana dapat hita haluauni, inaheni mudarnai imahasesaan ni akapangalosion, manghiuton asini rohana natarlobii, nang buas ni usehon nai tuhita, mardongan hapistaran, dohot habisuhon godang. Atong di bagasan unduk dop seret ni roha,
Rak mahita mangido mahite tangyang na pinudahon ni Tuata Yesus Kristus. Tangyang ali aman nami rak madok mahita. Ali aman nami na di banua ginjang, sa pinorbadia magwarmu, sa Roma harajaunmu, sa saut mau meniroham di banua tumaun songon na di banua ginjang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, si samodosa nami songon panesa nami, idu sanidungan namar dosa tuhami, unang hami tugyon pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodon na punang harajaon, dohot hagugoon, dohot hasangapon, rodi saleleng nileleng na. Amen. Majaha mahita, marsialusalusan, manang responsoria di parimigota sadarion, mana tarsurat di pesalmen bidu 146, ayat sada, sahardo di ayat 10. Mahita jongjong salhutna. Kamula ema di bakasan wanita ka Yesus Kristus. Haleluya, aletondiku, puji ma Jehovah. Puji oku ma Jehovah saleleng au mangolu, sai elehonokku do de batas saleleng au dope au. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai, tu anak ni jolma nasa upeo panupahion di bagasan ibana. Ia luar sogoton dinai, mulak ma ibana tu tanona, diari nasa sadai, pesan masude aka sakap-sakap naya. Partua ma manang ise nama bahin di batani si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah di batana. Sito palangit dohot tanoon, dohot laut, ro di isina sudena, siingot hasitongan ro di saleleng-lelengna. Ipatikos uhum tu akan nani rupa, silehon si panganon tu akan namale, Jehovah makarhari akan natarate. Jehovah pipanggor mata ni akan nama pitung, Jehovah pahehe akan natupi, Jehovah makaholongi aka partigor. Jehovah mangaramuti halak na buro, ibana margugoyhon akan nasopot somarama somarina, dohot akan nababalu, jadi jala di palipe yang godalan ni aka parjahat, rapita majaha, Jehovah do raja ro di saleleng-lelengna, di bata nami alesion, marsudut-sudut do, haleluya. Sangat madi di bata digijang, pede homa sangat madi ama. Sangat madi Porsia di bata Jehovah, idu ama pargogo naso hatudusan, natumo palangit do tanaon, au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah dan sasadai, imana tinubo ni si Maria, nagabe-gabean serton di porbadia, andoran so habuhan, ido tuhata natumau na bernit, di panguhulun silatus, namate terpaja do ibana di hominor silang, jala di tanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau huntul di siamun di bata Jehovah, amanai pargogon naso hatudusani, isi maibana paima mulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsia diton di porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesadi dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging di halak na mate, dohot yang luar nasora suja. Amin. Kundul mahamu. Tabigima sada endekor sian nata PWMI.
begehon sada endekor di parminggot kasadarion. Epistel manompatu joloni jamita di parminggot kasadarion. Manatar surat sada Timotius bindu onom. Amuka sian ayat onom sahat rodiat 10 sia. Sada Timotius bindu onom. Amuka sian ayat onom sahat rodiat 10 sia. Hutma puja hamadi hita di bagasan kuan itu hata Yesus Kristus. Pangumuan gunang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Aidang adong tabuan tuha sianganon, yaladang tarbuan hita agya aha lauruar. Alay molo adong di hita si panganon dohot parabiton. Tah sabab pomai. Ya akan nanang gabe mamora, madabu do bagasan pangujunan, dohot sabil, dohot tulan haisapon hawotoon. Akan namangago, namangalonok ko jolmai tu bagasan jia dohot hamagoan. Ay urat ni nasa hajahato do roha naholong at dihepek. Ido disakapi na deba, ubahen nalilu siyan hapor siyaw ni, gabi di ay todo gudang nabirnit tudirina. Alay ang goho halak ni debata, maporos masyani, pareahi mahatigoran, hadaulaton, hapor siyaon, holong ni roha, habengeton, dohot labok ni roha. Haburjuhon ma paralon, hapor siyaon, nadinggani, takut mahanguluan saliling-liling na, ay tusido ho di jow, jala di parhatopot hodo panindangion nadinggan, di jolo ni torop si tindangi. Kupatik maho di jolo ni dibata, na panguluhon sa luhut, doho di jolo ni Kristus Jesus, na makatidakon nadinggan di jolo ni si Pontius Pilatus. Radoti mapatiki somarlidang, so hasurahan, pay matarida tuhata Jesus Kristusi. Ay dihajujupang nitikina patarma ibana, baheno ni namartuay, pargugo sa sadasa, raja niya karaja, Tuhan niya katuan. Sa sadasa do naso olomate, si ingani hatiuron naso tartopot, naso dumdi ida jolma ibana, jaladang tarbaireng. Kasangapon do hagugo madi ibana, rodi saliling-liling na. Amen. Rodihon ma akan namora dihasyanganon, unang gijang rohana sida, unang dihaposi hamorao na somiani, alay dihaposi madibata, na buas mangalehot tuhita sa luhut si halasonota. Aing mamangulahon na denggan na sida, mamora dia kaulaw na denggan, maroha na buas, nagirgir marsi basa-basa. Papungohon di nasida pakal na denggan tutik kisugot, asa ditakub nasida, ngulu na tutu, olak ni masahat na, martua maakan na tumangihon hata ni dibata, jala na upioksa. Amen. Kapara di marohata, dinalaho pasatun piliata. Hata ni bata nagabi ujahat dihita dinalapas satu piliata. Marroha habisa maahu mamelu tuho, ujiok kumaguarmu ale Jahoba, ay hayliao doi. Amen. Porat mahamu. Uhud papasat piliata maredihita sen bukedeta nomor 250 sada, ayat sada 2 dot ayat 4.
Sai pasu-pasu, oh Tuhan, kami lelewat tujolong, asa dipakai dunia, lau pasangan pun otok tong. Pundul mahamu. Tabigema tikting ni huriata. Kaluma dihita saluhutna. Tabigima tikting namasa manang naneng di pamasa di gereja ta. Minggu 2 Oktober 2022, Minggu naneng ro tapatu pado marpelean tujolo ima tu dana kas gereja ta. Kebaktian sekolah minggu dohot remaja di Patupa 2 gelombang secara offline di PKMI Sada Medan masuk pukul 8 WIB dohot pukul 10 Sada WIB jala menghitung protokol kesehatan. Di hari Selasa 27 September 2022 pertangyangan evangelisasi sektor IMA di sektor Medan Baru Sada, IMA di Gabuni Keluarga Basaria Tampu Bolon, Jalan Titipapan nomor 10A Manang 16. Di sektor Sisi Kambing, IMA di Bagasni Keluarga H Huta Barat, Boru Manulang, Jalan Gaperta Ujung, Gang Beringin Dalam nomor 14. Sektor Medan Baru 2, IMA di Bagasni Keluarga Insinyur R. Silitonga, Boru Huta Barat, IMA di Jalan Harmonika Baru, Pasar 2 Setiabudi, Komplek Ukon Sada, nomor B ono 17. Di hari Rabu, tanggal 28 September 2022, pertangyangan evangelisasi sektor IMA di Padang Bulan 2, IMA di Bagasni Keluarga Insinyur H. Situmorang, Boru Silitonga, di Jalan Karya Wisata. Sektor Sedorame di Bagasni Keluarga Nyonya O. Lumban Gaul, Boru Tabarat, di Jalan Dorowati, samping HKBP Sidorame. Sektor Setiabudi Padang Bulan Tolu, IMA di Bagasni Keluarga Dr. Andus R. Hutapea, MM, Sri Widya Astuti, IMA di Jalan Palas Tolu nomor 16, Simpang Simalingkar. Hari Kamis tanggal 20 September 2022, pertangyangan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10.00 WIB, di mana dilayani oleh Pendeta Elita Huta Barat STH. Pertangyangan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siang WIB, dilayani oleh Pendeta Ebet Lubis STH. Jumat 30 September 2022, di Patupa Sermon LS CLS Dohot Majelis di gereja masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu 1 Oktober 2022, di Patupa pertangyangan P3MI di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Akar ruas Nihuriata nama ulang tahun perkawinan siang tanggal 25 September
saat tu tanggal 1 Oktober 2022 ima adong sada keluarga. Akar ruas ni huriata namarulang tahun hatu tubuh sian tanggal 25 September saat tu tanggal 1 Oktober 2022 godangna 10 walu halak. Wakan namarulang tahun pasahat firman Tuhan nah nenek sian Pesalmen 50 ayat 20 tolu ima manang ise na mamelehon hamauliateoni ido na pasangap au jala mambahen lapang asa upatuduhon di ibana hatuaon ni debata. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selamat ulang tahun gajang ma umur muna ipas jalago lasni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma nama masu hamu. Barita arsak ni roha nunga marujung ngolu ni inata Sophia Lumban Batu Opung Ela Boru Ima Natoras ni CLS Benget Simarmata Sektor Medan Baru 2 Monding Nadiari Selasa 20 September 2022 Naung Salpu di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Jalanunga di Suaton na di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 na naung salpu di Tarutung. Katangnya konma saluhut keluarga na tinadikonna asa tumibu tarapul. Undangan konferensi resort. Pimpinan Distrik 2 Wilayah Sada mengundang Bapak Ibu para pendeta yang berafiliasi aktif dan pensiun di GMI Kasih Karunia beserta majelis gereja. 5 komisi panitia seksi dan utusan ke konferensi tahunan sesuai dengan disiplin GMI tahun 2010 itu pasal 80 halaman 85 untuk menghadiri konferensi resort putaran pertama program kerja yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu 1 Oktober 2022 pukul 10.01 selesai tempat GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Atas kehadiran Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih. Tertanda DS Pendeta Benget Rumah Horbo MTH. Nama ragam Mata Jaha, nama ragam kemudian kebaktian Padang Sekolah Minggu hari ini nah dilaksanahon nonta tangyakon mahalakiasa las rohana di kebaktian Padang. Dung sidung permingguan dipatu pado acara pengapulion di bagas ni keluarga Nyonya JR Butar-Butar Boru Purba Sektor Setiabudi Padang Bulan Tolu di Jalan Pelamboyan Onom Lorong 2 nomor 10 Opat Komplek Tiki. Minggu na nahingro tanggal 2 Oktober 2022 di permingguan kelombang pertama dipatu pado manjakon kelas katekisasi sidi menang anggota percobaan pinangido tu saluhut anak ni akaruas nanong mendaftar asa mandohoti di acarai. Susunan Panitia Natal tahun 2022 GMI KK Boima Tabereng di layar monitor Tamanang di grup WA sektor masing-masing. Masahat
Nah, adorang Kangyang Malimon, maredehita sian nomor 150 pitu, maaf, 270 sada ayat sada sahat doa dulu. Bapak Ibu, kita satukan hati kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan, kami berterima kasih karena saat inilah waktunya kami bersama-sama bersatu hati berdoa dalam ibadah kami pada siang hari ini. Engkau melihat kami Tuhan, Engkau melihat hati kami, dan Engkau sangat mengetahui apa yang saat ini menjadi kerinduan anak-anak-Mu ini, dan juga Tuhan menjadi satu pengharapan bagi kami
untuk masa depan sesuai dengan janji Tuhan, yaitu masa depan yang penuh harapan. Bapa yang baik, untuk itu Bapa ampuni kami terlebih dulu, kuduskan kami dengan kuasa darah Yesus Kristus, dan tiliklah hati dan pikiran kami, supaya hati dan pikiran kami senantiasa terpaut kepada Tuhan. Kami boleh menyatukan hati kami kepada Tuhan, dan Tuhan, kami ada di dalam hatinya Tuhan. Bapa yang baik, kami mau menyampaikan kerinduan-kerinduan kami bersama-sama Bapak, Ibu, saudara-saudara kami di tempat ini. Kami bersyukur boleh menikmati firman-Mu. Kami boleh bersyukur mengangkatkan puji-pujian kepada Tuhan. Kami bersyukur boleh berdoa kepada Tuhan. Kami bersyukur untuk hidup kami hari ini. Biarlah hidup kami ini Engkau urapi, sehingga kami boleh menjadi berkat bagi sesama kami, dan kami boleh memuliakan nama Tuhan. Kami bersyukur untuk jemaat Tuhan. Kami bersyukur untuk hamba-hamba Tuhan yang melayani kami di gereja-Mu ini. Kami bersyukur untuk gereja-Mu ini Tuhan. Kami bersyukur untuk program-program di gereja-Mu ini. Kami bersyukur Tuhan untuk setiap pelayan-pelayan Tuhan yang Tuhan percayakan untuk mengerjakan pelayanan kami di gereja-Mu ini. Berkati kami dan urapi kami. Biarlah Roh Kudus-Mu yang terus mengajari kami, supaya tambah hari kami tambah mengenal Engkau dengan benar. Tambah hari kami tambah mengikat persekutuan kami lebih erat lagi kepada Tuhan. Sehingga tambah hari kami tambah mengasihi Tuhan. Dan tambah hari kami tambah membenci dosa. Tambah hari kami tambah dikuatkan, dihiburkan, diajar, dinasehati, dibentuk oleh kebenaran firman-Mu dan juga oleh Roh Kudus-Mu. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami, ucapan syukur kami kepada Tuhan. Bapa yang baik, kami bersyukur boleh sehat. Kami bersyukur memiliki bangsa dan negara yang Tuhan berkati. Kami bersyukur untuk pemimpin-pemimpin pemerintahan di negara kami. Kami bersyukur untuk pemimpin-pemimpin setiap keluarga, lepas keluarga di negara kami ini. Biarlah semuanya ini kami letakkan dalam kuasa tangan Tuhan. Ajar kami Tuhan untuk benar-benar sadar kalau tanpa Tuhan kami tidak mampu melakukan sesuatu dan berhasil untuk melakukan sesuatu, baik itu kecil maupun besar. Bapa, terima kasih untuk jemaat kasih karunia. Dengan orang-orang tua kami yang sudah lanjut usia, para orang tua, ayah dan ibu, serta seluruh anak-anak kami, menantu-menantu kami, cucu-cucu kami, bahkan mungkin buyut kami, dimanapun berada. Lawatan-Mu kami harapkan Tuhan, melawat setiap kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, bahkan keluarga anak-anak kami. Dengan segala kerinduan kami Tuhan,
untuk anak-anak kami yang rindu untuk mendapatkan pasangan hidup. Tuhanlah yang menunjukkan dan menghantarkan setiap pribadi yang terbaik menurut Tuhan kepada anak-anak kami. Berkati juga Tuhan setiap kerinduan orang tua dan anak-anak kami yang sudah berkeluarga, tapi merindukan keturunan Tuhan. Bapa di surga, biar Tuhan yang menolong, Tuhan yang menjamah setiap rahim anak-anak kami, dan Tuhan memberkati sehingga mereka, jikalau Tuhan berkenan, mereka mendapatkan momongan yang diberkati oleh Tuhan. Bapa yang baik, anak-anak kami yang masih dalam pendidikan atau yang belum masuk di dalam dunia pendidikan, kami tetap percayakan kepada Tuhan. Sebab Tuhan tahu yang terbaik untuk anak-anak kami. Jikalau kami memiliki rencana atau harapan atau program apapun itu Tuhan, tanpa campur tangan Tuhan, kami tidak mampu melakukannya. Untuk itu Bapa, berkati kami, urapi kami, supaya kami boleh melekat kepada Tuhan, dan kami siap menikmati apa karya-karya Tuhan yang Tuhan nyatakan di tengah-tengah keluarga kami masing-masing. Bapa yang baik, kami berdoa Tuhan, menyerahkan seluruh jemaat Tuhan yang saat ini dalam keadaan sakit atau yang karena lanjut usia tidak mampu datang ke gereja. Mungkin di antara jemaat kami Tuhan saat ini beribadah secara live streaming. Tuhan, Engkau ada di mana-mana. Suaramu berkumandang melalui hamba-hamba Tuhan yang Tuhan pakai untuk menyampaikan kebenaran firman-Mu. Biarlah Tuhan yang campur tangan, sehingga ketika kami sehat ataupun sakit, ketika kami sedang kuat atau lemah, kaya atau miskin, Tuhan, kami tetap berpegang teguh kepada Tuhan. Sebab Engkaulah sumber hidup dan pengharapan kami di dalam kasih, di dalam iman, di dalam harapan-harapan kami ke depan. Terima kasih Bapa, terpuji, termuliakan Engkau. Bapa yang baik, kami menyerahkan program-program gereja-Mu ke dalam tangan Tuhan. Banyak hal yang akan dilakukan, direncanakan, atau ada yang sudah dilaksanakan sesuai dengan program yang dilakukan, yang direncanakan. Bapa, biarlah Engkau terus campur tangan di dalam penyelesaian renovasi gereja kami ini. Tuhan, kami percaya ketika di awal kami berencana dan berdoa kepada Tuhan untuk merehab rumah-Mu ini, bersama-sama dengan Tuhan kami berjalan Bapa, melangkah dengan harapan-harapan yang begitu kuatnya Tuhan di dalam Engkau. Sampai saat ini penyelesaian renovasi akan selesai Bapa. Tapi di sana sini Tuhan melihat di mana kekurangan kami, di mana keperluan-keperluan untuk menyelesaikan renovasi ini. Kami rindu Tuhan, Engkau hadir di dalam setiap pribadi kami. Demikian juga panitia. Berkati kami Tuhan, biarlah pengharapan kami tetap hidup. Pengharapan kami tetap di dalam semangat awal kami untuk menyelesaikan program ini Tuhan. Apa yang bisa kami lakukan, apa yang bisa kami berikan, kami boleh memberikannya dengan setulus hati kami, sehingga nama Tuhan yang dipermuliakan.
rumah Tuhan yang akan selesai ini juga menjadi rumah untuk memuliakan Tuhan. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan. Tuhan pasti menolong kami, mencukupkan segala sesuatunya. Sebab jikalau kami sehati sepikir di dalam doa dan pengharapan kami untuk menyelesaikan rumah-Mu ini dengan baik, Engkau ada bersama-sama dengan kami. Dan kami percaya Tuhan, Engkau tidak akan mempermalukan kami. Berkati panitia, ketua, sekretaris bendahara, seksi dana, atau apapun itu Tuhan, beserta jemaat Tuhan. Biar Tuhan yang menolong dan menopang kami. Nama Tuhan dipermuliakan lewat pekerjaan dan aktivitas yang Tuhan percayakan kepada kami. Terima kasih Bapa. Program untuk merayakan perayaan Natal di gereja-Mu juga Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Panitia telah dibentuk, tapi kami rindu Bapa, dalam kepanitiaan ini nama Tuhan yang dipermuliakan. Sebelum kami bekerja Tuhan, melalui panitia ini, kami rindu tangan Tuhan menjamah setiap pribadi, BPH ataupun seksi-seksi untuk perayaan Natal ke depan. Tuhan jamah kami, Tuhan urapi kami, supaya nama Tuhan yang dipermuliakan melalui rencana dan program perayaan Natal di gereja kami ini Tuhan. Kami rindu nama Tuhan yang ditinggikan Bapa. Terima kasih Tuhan, tolong kami. Jangan tinggalkan kami Tuhan. Hadirlah Engkau dalam setiap step by step program kami ini Tuhan. Pilih kami. Biarlah hati kami senantiasa Tuhan terpaut kepada Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami serahkan juga anak-anak kami, guru-guru sekolah minggu, orang tua dari anak-anak sekolah minggu yang turut ambil bagian dalam retreat mereka pada hari ini. Berkati ya Tuhan, urapi Tuhan, tolong. Kami rindu pertumbuhan anak-anak kami disertai oleh pertumbuhan melalui tangan Tuhan, karya Tuhan, lewat firman Tuhan, lewat ibadah mereka. Sehingga anak-anak ini kelak semakin dewasa, mereka tidak meninggalkan Tuhan. Terima kasih Bapa, berkati guru-guru sekolah minggu, berikan mereka semangat melayani yang daripada Tuhan. Sehingga mereka tidak mudah lelah, tidak mudah mengeluh, tetapi sebaliknya mereka semakin bersukacita, semakin bersukacita di dalam pelayanan yang dipercayakan kepada mereka. Bapa yang baik, kami berdoa Tuhan, menyerahkan konferensi resort yang akan dilakukan pada tanggal 1 Oktober yang akan datang. Berkati konferensi ini, berkati perencanaan yang direncanakan, yang dihaturkan pada pertemuan itu. Berkati hamba-hambamu, pelayan-pelayanmu yang ambil bagian dalam konferensi resort ini Tuhan. Biar Tuhan yang berdiri, Tuhan yang memimpin, Tuhan yang berbicara, Tuhan yang memutuskan segala sesuatu seturut kehendak Tuhan, sehingga nama Tuhan yang dipermuliakan. Pelayanan-pelayanan yang akan dilakukan menjadi pelayanan yang meninggikan nama Tuhan. Bapa di surga, kami bersyukur untuk hamba-hamba Tuhan di Gereja Metodis Indonesia. Baik itu bishop kami, Tuhan,
Demikian juga DS, para pendeta, guru Injil. Berkati mereka, urapi mereka, penuhi mereka dengan hikmat, kebijaksanaan yang daripada Tuhan. Tolong Bapa, sertai mereka, sehingga mereka dalam melakukan pekerjaan pelayanan yang dipercayakan oleh Tuhan, itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Berkati kesehatan mereka, berkati juga rencana-rencana mereka, bahkan Tuhan, karya-karya yang akan mereka nyatakan untuk pelayanan ke depan. Tuhan yang memberi hikmat dan kebijaksanaan, sehingga semuanya dapat berjalan seturut kehendak dan rencana Tuhan. Kami akan bersiap diri Bapa untuk menikmati firman-Mu yang akan disampaikan hamba-Mu Bapa. Berkati kami semua, jamah hati kami untuk siap menerima kebenaran firman-Mu, supaya kami tambah hari, tambah bertumbuh di dalam pengenalan akan Tuhan. Terima kasih Bapa, berbicaralah Engkau, kami sudah siap semuanya dilayani oleh Tuhan melalui hamba-Mu yang akan menyampaikan kebenaran firman-Mu kepada kami. Hanya di dalam nama Yesus Tuhan kami yang hidup, kami berdoa, kami bersyukur kepadamu. Haleluya, amin. Untuk menyambut firman Tuhan, mari kita bernyanyi. Dari nomor 157 ayat 1 sampai ayat 3. Roma tu Jesus, Roma tribu, bege hatana Romamu, airo igana tu tanoon, pangulu hitaon. Fosailas roatai musen, olo ia siam dosape, sai Roma hita tu surgoi, aspian madisi. Rapi tajong-jong. Akapar dosa bege mai, atanasia Tuhan tai, jaton ibana di rohamu, Roma hatop kamu. Usailas roatai musen, molo ia siam dosape, sai Roma hita tu surgoi, laspian manisi. Roma tu Jesus ita sude, asa mangolu to ditabe, ai sai asiro rana tokton, di saluhut karon. Usailas roatai musen, molo ia siam dosape, sai Roma hita tu surgoi, laspian manisi. Martang yang mahita. Pangulia tema di pasahat rohanami tuho ali Tuhan. Ilehokkotik kidihami apala di bagasan o bason. Ro tumopot bagas jorom. Dalam marsaur hami dohoto marsaur hami sama hami. Marhiti-hiti ulau parmingguan namion.
atong ali Tuhan. Daloma pamujion nami, daloma naktangiang nami, daloma nakpelean na kumasahat kami Tuho. Gabi sada parsobaon na khusus may di jolom. Jala pasu-pasu ma kami saluhudna. Nang ditikyo pele Tuhan, nanaing manangihon hatam kami. Oma Tuhan namian di tonga-tonga nami, jala todim todi parbadiay ma. Na mga rajay kami saluhudna. Asa tungboy dapota pangatusyo kami taringot tu hatam, jala tarbahe kami. Lau mangulahon hatami di bagasan ngulu nami si Ganupari. Atong ali Tuhan, urasima kami saluhudna nanaing ubigi hatam, jala urasima nang naposom nanaing pasahaton hatami. Asa saluhudna kami napungon ali Tuhan, taruli pasu-pasu sian hatam. Jalo matuhatang yang nami, ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan jala si palua kami. Amin. Kudul mahamu. Salum madihita saluhudna. Adorang so tatangihon dope hata ni debata. Adong tikting narikotra si patakason nami di tiktikta apala di bagasan sadarion. Naparjolo ima taringot tu hasil keputusan rapat majelis Nauksalpu, terutama namardomu tu konferensi jemaat nanaing patupautna. Sehubungan dengan akan berakhirnya periode kemajelisan gereja kita, yaitu periode pelayanan 2020-2022, pada bulan Oktober ini, maka sebagaimana yang diatur dalam disiplin kita, maka kita akan mengadakan konferensi jemaat direncanakan tanggal 9 Oktober tahun 2022, dan kita pada saat itu akan mengadakan ibadah gabungan. Jadi ibadah kita satu gelombang. Kita akan masuk jam 9, setelah ibadah kita akan mengadakan konferensi jemaat, dan di konferensi jemaat kita akan memilih lay leader, yang kedua kita akan memilih bendahara sebagaimana biasa, dan kita akan memilih serta menetapkan 4 orang panitia pencalon, karena sesuai dengan disiplin panitia pencalon itu 5, yang dipilih dari jemaat 4, pendeta secara otomatis pimpinan jemaat menjadi panitia pencalon. Lalu panitia pencalon nanti akan menetapkan formasi dan struktur kemajelisan gereja kita untuk periode 2022 sampai dengan 2024. Adapun yang menjadi peserta konferensi jemaat adalah semua anggota penuh yang sudah terdaftar di GMI Kasih Karunia yang mempunyai hak untuk dipilih dan memilih. Lalu rapat majelis juga menyepakati pembentukan panitia Natal yang dalam hal ini untuk tahun ini diserahkan kepada seksi PWMI, walaupun dalam kepanitiaan yang telah dihasilkan ada panitianya tidak semua dari PWMI, ada juga kaum bapa dan ada juga pemuda dalam kepanitiaan itu. Nanti akan kita lihat di slide kita dan sudah ada di buletin kita. Yang berikut adalah bahwa dalam rapat majelis juga telah disepakati gereja kita akan berusaha mengadakan atau pengadaan AC sebanyak 10 unit, kemudian rekondisi kursi kayu gereja kita, dan kemudian penataan halaman dan taman gereja.
oleh panitia pemelihara harta benda untuk ketiga hal ini telah ditaksir biayanya sebanyak Rp150.710.000 yang sumbernya tentu kita semua jemaat, tidak dari mana-mana. Siak kita do na nanaing mangguhi manang patupahon aka rencana naung dibinain ni majelis ni garejata. Dan yang terakhir, sebelum kita melihat panitia Natal, duk sidungan non parmingguat tahun, rap udur mahita madongani jemaat sian sektor Setia Budi Padang Bulan Tolu, lau patupahon pangapulion. Di bagas ni keluarga Nyonya Butar-Butar Boru Purba, mak alani naung marujung ngolu, nauk parjolo, amata le speaker JR Butar-Butar di Ari nauk salpu. Panitia Natal na naung di totuhon manang naung ditetapon boima tabereng di bolitita manang di slide na adong di jolota. Ima tikting si patakason mana bay nakin naung pinasahat ni partikting. Sonari pe tapasada ma dirita tabuka ma bibelta. Naing tatakasi ma hatani debata, ima nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion, ima evangelium ni si Lukas mamuka di bidu 10 mamuka mai sian ayat 10 sia sahat rodi ayat 30 sada. Lukas 10 ayat 10 sia sahat rodi ayat 30 sada ujaha madihita di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Asa adong ma sada halak namora na marabiton surta narara dohot haen botar nalamot. Ari-ari do ibana marlas nirohagodang. Alayadong ma sahalak na pogos na margoar si Lazarus. Peak-peak di jolo ni pitu ni namorai. Gokbaro do dagingna. Di pangidorohana do mangaton eba-eba na sian panganan ni namorai. Alai Roma biang madilati baronai. Dungi mate mana pogosi. Gabi dibuan akka suru-suruan maibana tuapuan ni si Abraham. Laos mate do nang namorai dungi ditanom. Jadi sian banua torui maibana manaili tugitjang. Uju di naberniti ibana. Jala ditatap masih Abraham sian nadao jala si Lazarus diapuan nai. Dungi jauh-jauh maibana nin nama opung Abraham asi maroham midau. Suruma si Lazarus manornopon ujung ni jari-jarina tuai. Palamohon dilaku. Ai bernit do huahap diapion. Alus ni si Abraham ingot anaha naung di jalohodo na denggan uju di ngolum. Ya si Lazarus na porsuk do. Anggonuaing apulod do ibana di son. Alai mangai na porsuk nama iyaho. Jalakup ni muse dijadi hodo lung na bagas kolak-kolakta. Asa dang bolas taripar akan agiot manorusi sianot tuhamu. Jala daktar baen na di sini manopot hami tuson. Romuse hatana moloboti
mangido mau tu hopung suronmu ibana tu bagas ni damang ai limanari do haha anggiku naing di hati dako tu nasida unang gabe dohot nasida ro tu parhacitanon alai ninna si Abraham ma adong do di nasida surat ni si Musa dohot akka panurirang akka ima ditangihon gabe din nama dangi opung Abraham alai out ni adong sahalak sianaka naung mate ro madapoton nasida paubaon nasida ma roha nasida alai dialusima anggoso ditangihon nasida si Musa dohot akka panurirang dak tagamon mangului nasida nang adong nahehe sianaka namate ima sahatna hamu damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus baydo na gabe songon ojahan ni hata ni debata na naik pahusor-husoron ni rohata mana kubaydo judul ni jamita dihita di bagasan minggon madok ngolu saunari tungolu sogot ngolu saunari tungolu sogot. Jadi marhite-hite juduli adong dua pangatusion naboi berengota manang adong dua hatorangan naboi idaota adong dua hatorangan na naik pasahatot tuhita marhite-hite juduli na parjolo adok songon perbandingan antara ngolu si saunari dohot ngolu sogot. Jadi molo didok ngolu saunari tu ngolu sogot boi mamarlapata di si adok sada perbandingan antara ngolu si saunarion dohot tu ngolu sogot. Napaduahon ngolu si saunarion ngolu na tadalanyon manotuhod do itu ngolu sogot. Jadi molo didok ngolu saunari tu ngolu sogot boido marlapatan yang ngolu tasi saunari ngolu na tadalanyon ngolu na adong dihita di bagasa tikyon manotuhod do itu ngolu sogot. Kala hamuna hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus ya dua umma nanaing si pahusor-husoron ni rohata marhiti-hiti tupuk jamita di mingguta sadarion tabereng ma na parjolo ngolu saunari dibadikon tungolu sogot. Bagasa turpukta adong dua tokoh na menonjol. Atik pe adok sada tokoh na asing ima si Abraham. Alay na menonjol dua tokoh no. Ima sada nanidok na sahalak na mamora. Dangapala di pabua guar na Isaac. Daladang apala ipabua marganaha. Mudah-mudahan dang margalubison. Mudah-mudahan. Boido tong margalubisi. Alay hola didok diturpuk taon adok sahalak na mamora. Na mamoraon marabiton surta narara dohot haen nalamot. Tadi pahean na macayuli, jala pasti do macayarga. Bahasa Indonesia mengatakan dia berbaju
berjubah ungu, ya, dan pakaian lenan yang halus. Aku boto ahado tudusan na anggoto sonari. Abitaha maun. Kain apa ini ya? Kain apa yang paling mahal? Sahali hiado ditugi hodong anau, mabain jas. Olan ubereng argana, ay nga pala tunglongan ngao. Arga mau ni narohaku. Arga mau ni narohaku. Apa di dok? Adong dupin na margasin. Dakta boto dang binoto. Tu dia do patudoson. Abit ni namoraon anggo ditikita sonari. Alay na pasti di dok marabiton surta narara dohot haen nalamot. Tampani i ganupari do ibana marlas niroha godang. Pa marlas niroha godango boima hira-hira dokonota songonon. Ganupari di patupa ibana pesta. Margati-gati ma di jowa kadongan na. Dala biasa na molosongoni akadongan na sa level do. Dowon na. Dang mungkin di toruna, molotukpe di toruna, apalautik mai toruna, dang apala gudang. Ima pangalaho ni namoraon. Hira swadong benahurang di bagasan nguluna ala memang macai godang artan. Kolan namar sonak-sonang do di paula-ula. Marpesta ganu pari jala marpahean marabiton abit narga abit nauli ganu pari. Jala di dolona di sapingna apala dopak matana adong dosa halak na markuan Lazarus idok di bagasa turpukta ia si Lazaruson halak na pogos mungkin apala pogos jala nga pogos baromuse peak-peak di jolo ni pitu ni namorai ganu pari. Jala si panganon na ima eba nama pisik sian meja ni namorai. Jadi adong kontras na luar biasa di ngolu si sonari. Adong namora, adong nasangap, marabiton pahean nauli, marabito pahean nadenggan. Alay di satu sisi, adong napugos, jala baron dagingna. Ay didok di turkukta, polado, idilati satabi, yang ibana. Ala ni baronaon. Memang tarsongonido rabiang say tuna bawiru anggo parniangkuan na kanido. Dati biang ibana. Jala mangan ibana sian iba-iba na marpisikan sian meja ni namorai. Satu kondisi yang sangat kontras. Satu sisi ada orang kaya dalam kehidupannya sehari-hari selalu bersenang-senang, selalu berpakaian mewah, berpesta pora. Tapi satu sisi yang lain ada yang sangat miskin. Jalaido fakta ngolu si sonari.
Dakkolan najolo tu sonari pe adong doi. Fakta di ngoluta sonari adong namora, adong napugus. Fakta doi. Kenyataan doi. Salaido parangoluan. Nah, tabereng tungolu sogot. Ngolu sogot na namorai mate. Jala tu naroko. Hiasan na disod didok mate jala ditanom. Alay sebetul nama dok tu naroko maibana. Tu panhasiton maibana. Diae ma akan na porsuk jala di tahun ma akan na bernit. Ala ni hacitna, ala ni porsukna, ala ni bernit na pola do di pangido ibana tu si Abraham. Asa disuruh si Lazarus manonopon tanganna tu aik jala manornopon muse tangan naung ni aehani tu pamanganna. Marbalik sian ngolu nani alaman ni namorai di ngoluna saunari tungoluna sogut. Anggo ditikki ngoluna sonari marlas niroha ibana, marsonak-sonang ibana, marpesta ibana. Alay di ngoluna sogut. Akan nahacit jalan bernitdo di tahun ibana. Balik sa si Lazarus mate do ibana. Jadi asa taingot namora pe mate do, napogus pe mate do. Yang adong natoktong mangulu. Nang namora, nang napogus mate do. Si Lazarus napogusi mate ibana alai dung na mate ibana ditogihon ma ibana tu surgo jala diapuan ni si Abraham ma ibana. Kontras si Lazarus di ngoluna saunari ukacit do di hilala ibana. Pola lau mangat sajope ibana ikon paimahon namar pisik-pisik sian meja ni namorai. Yang makan dari sisa-sisa orang yang disebut kaya dalam teks kita ini. Tetapi ngoluna sugut di surgo do ibana marlas ni roha jala dia puan ni si Abraham. Pangatusion ni halak Yahudi molo didok dia puan ni si Abraham berarti posisinya kedudukannya sangat tinggi. Gabi si Abraham opunya napor siaima mangabing ibana itu suatu kedudukan posisi yang luar biasa. Apa horwa di surga piandon tong do adok posisi-posisi mungkin dah. Alana ternyata dia puan ni si Abraham doin nanggo si Lazarus. Dan mungkin kita sudah dia puan ni si Abraham. Ngolo masuk kita tu surga. Aidak siap kan? Alang si Lazarus inna dia puan ni si Abraham do. Nanaing dohonon na di si molo di ngoluna sonari si Lazarus tung nahacit di hilalay bana alay di ngoluna sogot. Dapotan las ni roha may bana ala masuk mia ni bana di surgo hasonangan ni jala dia bingan ni si Abraham. Mana parjolo.
Napaduahon, hamudamang dainang nahinahulungan, nanayang berengot taima, ngulu nari, manotuhon tungulusogot. Puasa si Lazarus, tinguluna sonari, hacit di hilalaibana, hacit di taon ibana, alay dinguluna sogot, gabigok las ni roha ibana, ala tu surgo hasonangan ibana. Nakpeso apala di patorang di bagasa turpuk taon, alay buido idaut na hamunamang dainang, si Lazarus, nakpipugus ibana di pardagingon, alay mamora di partot dion. Ido mapain ibana, dingoluna sonari hacit, alay dingoluna sogot goklas ni roha. Ido mapain ibana, nakpe dingoluna sonari akadabernit di hilala ibana, pola mangan siganupari pemaol, alay di ngolusogot, dapotan las ni roha ibana, ala nakpe pogos ibana di pardagingon, alay mamora di partot dion. Ya dia boi berengot ta mamora ibana di partot dion. Naparjolo hamudamang dainang dadong didok di turpuk tao ditihay bana de bata. Alay di habenget totno. Nakpe hacit ngoluna. Nakpe susa ngoluna. Alay di habenget ton ibana marsabam ni rongha do ibana majaloy. Ay di pastido di rohana dang lomo rohana di si alay mungkin situasi mabay ni ibana ikon songoni di bagasan nguluna. Puido taduga ya si Lazaruson dang alani losok ni rohana ubay na pugusi bana. Walaupun ada pepatah mengatakan hemat pangkal kaya, boros pangkal miskin. Artinya kalau bisanya kita menjadi kaya, bisanya kita usahakan menjadi kaya. Tapi kadang-kadang kemiskinan bisa terjadi bukan karena kelalaian kita. Bukan karena ketidakmampuan kita. Bukan karena kita boros. Tapi memang kadang-kadang ada ketidakadilan yang membuat tidak semua orang punya kesempatan. Ada yang begitu. Dan mungkin si Lazarus songonime. Dang dihalo mohon ibana hapugusan nai, jaladang ala nilosok ni rohanay mangulaw-ulaw ubay na marpugos ibana. Alay situasi memang memaksa ibana, pugos ibana ditiki. Alay nakpesongoni dihasabap poddo jala dakhea ditihay ibana debata. Jala dang ditadikon ibana makaporsyai dibata. Adok tok-tok pakirimon na mangudu di bagasan diri. Jadi sahalinay hamudamang dainang si Lazarus nakpipugus di pardagingon alay mamora di partot dion. Rekod doni ngototna. Alana unak taripu sudah napogos masuk tu surgo. Dada sudah napogos pasti masuk tu surgo. Anggo sudah do napogos masuk tu surgo marpogos mahita sudah. Asa tu surgo hita. Bapak Ibu tidak. Aladak status kaya atau miskin yang menentukan kita ke sorga atau tidak. Puasa tu surga si Lazarus ala nak
pepogosi bana, perlu. Nak pepogosi bana di pardagingon na, dangadong artana, susangoduna, alay mamorado anggo di partodion. Asahamu damang dainang na hinaholongan, molotukpe dang apalagudang nuaing arta na tapeop, unang mata tinggal hon makaporsyahay debata. Asa molotukpe songon na susah tahilala di portibion, alay naing niyan teanota ang uluas si saliling-liling na di surgo hasonangani. Unang atong gabi, ngamar pugos di portibion, las hacitat dope muse di naroko itu kan. Udah hidup di dunia ini susah, masuk neraka pula kan. Tapi kalaupun kita sekarang ini miskin, tidak kaya gitu ya, ya paling tidak nanti masuk surga lah kita. Ya. Masuk surga lah. Karena itu, yang penting sebetulnya kekayaan rohani. Bersabarlah dengan situasi yang sulit. Jangan menggerutu, jangan menyalahkan Tuhan. Mari terus bersemangat, berupaya. Kalau memang Tuhan mengatakan itulah yang harus kita hadapi, tetapi dengan kesetiaan kita, kita akan berada di sorga bersama Dia. Sabereng ma namorai. Mamorai bana di pardagingon, alay ugus di partodion. Jalaon macay patardo boi daota. Alana, dang dipake ibana, dang dipake namorai. Arta na adong di ibana, lao mangurupi pinomat. Si Lazarus naganu pari adong di ida ibada di jolona. Ipasobu ibana do ganu parioro si Lazarus. Paimaimaon molo tungadong iba-iba. Molo tuadong namar pisik-pisik siya meja ni namorai. Jala di pasobu ibana do ganu parion si Lazarus. Didilati biyang daging na. Dangadong diorai bana biyang nai. Dangadong di natar suraton. Alay hira di pasobu ibana do ganu parion songoni terjadi. Sadarior ro paimahon iba-iba mulutung adong dia belokon sautik ipolanai ra macelas dorohani si Lazarus. Ganu parion ro ibana ro musema biang ninamorai madiladi baaroni si Lazarus. Dangadong rohani namorai palaohon yang naik jala. Dangadong rohana madok taridok manian toy mabo. Daktar bainau gudang mangurupi ho. Alenium. Omma pake. Omma parhaseang. Unang besay roho. Dangadong rohani namorai mangurupi si Lazarus na pogusi. Nakpe adong jala gudang artana. Alai holan namarlas ni roha di diri na sa diri dohot di dongan na namorai. Jadi nama morai mamora di pardagingon alai pogos di partodion. Ope perlu do ingoto taon. Puasa na mamora di turpuk taon manaon na hacit di naroko
Dada ala ni hamoraon. Alai ala ni hapogoson ni partodion na do. Lapatan na hamu damang dainang nahinahulungan. Daksala mamora. Kami tata minggu naksalpu takas doi dipaingot marhite-hite bendahara yang tidak jujur juara bagas nageduk asa tapake na adong dihita lau mabaen sada hubungan dadenggan tapake na adong dihita lau mangurupi akadongan na porlu ziurupan. Jadi kaya bukan dosa. Dan kaya tidak berarti masuk neraka. Yang masuk neraka adalah ketika kita kaya tapi miskin di kerohanian kita. Yang salah bukan kayanya, yang salah bukan statusnya. Dada hamoraon naina salah. Alaina salah ima dan dipakai ibana. Na adong di ibanai. Dan dibereng ibana kesempatan na adong di ibana mabaen aka ulaon na denggan. Mangurupi aka dongan na rikod siurupan. Yang menyebabkan orang kaya ini akhirnya menderita di neraka. Jadi hamudamang dainang nahinaholongan, ngolu saunari, manotuhon ngolu sugut. Kala bagasan pangatusyon ni Hakristianota sa sitong na amatean dada gabe akhir ni saluhud. Nakpena sa jolma ikomate alai ingot mahita dang maradi di hamateani hita. Karena jod-jod istilah na tapake taringot tu hamatean, taringot tu udean, ima paradianan par satokinan. Sementara doi. Artinya setelah hidup kita mati, lalu sebenarnya masih ada kehidupan yang lain. Kehidupan yang kita namakan kehidupan abadi. Ngoluta si sonari manotuhon ngolusugot. Bagaimana kita sekarang bohado tapake ngolutao sonari manotuhod doi bohado ngoluta sogot. Bohado hita di saliling di Portibion mamake kesempatan na adong dihita mamake partikianon manotuhod doi tu dia do hita sogot duk tabolusi hamatiani. Molo mamora hita di par dagingota sonari. Naing mamora hita nang di parto diota. Asa dung tabulusi hamatean sahak mahita tu surgo asonangan. Molo tukpogos pehita di ngoluta sonari. Dan apala godang arta natapeop. Dan apala godang nabui baenota. Alay naing matoktong mamora hita di ngolu ni partodiota. Na marlapatan naik toktong marhapor siya tu debata hita. Jala
tatiup ibana toktong di bagasan ngoluta tahaburjuhon. Laumangula akan abui si ulaota. Asa ia dukta bolusi hamatean sangat mahita tu surgo hasonangan. Unang manian iki mamora hita di ngoluta sadarion dak taingot naga besada kesempatan no di hita tau patupahon gudang akka ulaon naringgan. Ay di dok hata ni debatado ya godang di peop godang do ilon sian ibana. Kala ia otik di peop otik do si igilon sian ibana. Jadi molo tunggodang natapeop sonari hamudamang dahinang. Jalahita manaw boto sahi. Danguluau gabe guarna gabe sitidangi manang gabe tim audit dina ni peop munai. Hamuma nama boto. Sadia gudang do basa-basa pasu-pasu ni hatta na nilehon na dihamu. Alay naing ma taida kesempatan do dihita. Asa na adong dihitai bui tapake patupahon gudang akka ulaon na dinggan. Asa iya duk taboluzi hamatean mian mahita di surgo asonangan. Jala molo tukpe pogos si tahamu damang dainang. Dongan na pogos tapasambar marong hatta. Tahapor siya'y matoktong debata. Unak tahalupahon ibana. Jala marpos miruha mahita toktok tu ibana. Asa molo duk taboluzi hamatean muse pahat mahita tu surgo hasonangan. Asa manutup jami taon adok suku-sukun sialusata imamar hite-hite edeta namado tu dia ho tudia ho dung mate ho, alusima, alusima. Depek tikim ujung naro, tudia ho dung mate ho. Dung mate ho, dung mate ho. Saya pikir ma, tudia ho. Boi tay dehon e dehon? Rapita mange dehon, tudia ho dung mate ho. Paingot hatam dohami eli Tuhan di bagasan obason. Paingoton
ngolu na nilehon mo sonari di kami, manotuhon ngolu nami sugot. Asa alani Tuhan, naing tok-tok hupikiri kami. Tudia do kami, ia duk kubolus kami hamatiani. Marhiti-hiti hatam nau kubig kami di baga sa tikyon. Luas mahami ali Tuhan. Molo ia mamora kami di ngulu nami di tikyon. Naing tong mamora kami nang di ngulu ni partodion nami. Jala ia pugos pe kami di ngulu nami saunari. Alay naing manian, mamora kami di ngulu ni partodion nami. Asa, iaduk kubulusi kami hamatiani, saluhut na kami ali Tuhan, sahat surgo hasonangani. Aido si hirimon nami, aido tujuan nami. Alani Tuhan urupi mahami, bican dilehokodo petiki dihami madalani ari-ari ningolu nami. Asa saluhut hami ali Tuhan patupahon, akka ulaun nadinggan. Jalahu pake hami mangulu namion ali Tuhan, bay sangap di guarmo, marhiti-hiti akka ulaun nami si ganupari. Mau lihat ma di pasahat rohanami Tuhan. Hatam nauk kubigi hami. Pasu-pasu mahatam nauk sahat Tuhami. Pasu-pasu ma hami saluhut na nauk begesa. Asimaroham di hami Tuhan. Jalo matang yang nami, alani anakmu Yesus Kristus Tuhan jala si palua hami. Amin. Tapa ujung ma parminggota, pinangido asabrim mahita jongjong. Adorak sudah tutup per minggu tahun, ingot mahita sahalinay mamikiri, ngoluta sonari, manotuhon, tungoluta sugut. Bohado hita di ngolu sonarion, ido manotuho kita, tu surgo hasonangani, manang tu naroko, naguk habir nitoni. Alani mulak mahita, jala, tapake ma ari-arita, lau mamuji dohot pasangapot tuhata. Marede hita tapuji debatatai. Tapuji debatatai, dohot anakna Jesusi, nato di berbadi. Pasu-pasu siya tuhata marhiti-hiti hatana. Asi ni roha di tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni debata ama. Dohot parsaoran dito di parbadiam. Nama dongani jalana mamasu-masu hamu, siya tikyon sahat rodi saliling nililing na. Amen. Amen. Jalata hamolete homa padongan ini dibata di parminggota di bagasa tikyon oras ma dihita.
hati bumi